Хакасида Хастезик Пазанаука Института Ильбака Деша Тузунда Промоутухшу Срухтюр Чилда Тюстельган. Ана Пастара Устаржиз на Саблы Хакас писатель Николай Дамажаков Тургузлган. Ана Кустыниз на Хакас Ширинде Пастара Ученылар Аймах Наукалар Кандидатара Паза Докторлар Ускельган. Танахтан Чуханда Хакниялина Амры Шитинджи Устаржиза Валентина Тугушекова. Улпу Орнга Промоутухшу Стогзон Сик Шилда Кельган. Ана Кустюк Умезан Тугулах Перемна Алгстирга Кюпкезе Шилсхан. Стам чон кыйга чон болгон. Ол ча времяда сак тутканар мындык институт азыга стам республикада. Ол окчул азылган стам институт повышения квалификации. Ол бул время дох сак тутканар истезик праяпарга. Шитон пишил арызна уға көп тоғыз еділген. Бұтусға шарх көрген тоғыстарыны санып табыл басан. Шылның сай институт аймық жиындылар монографиялар сығаршы. Олар тексі республиканың шұртызын прай сарынан көзетчелер. Хакниялинның тоғыстары хостары и республика Псенбар, и республика субъектчілі Российской Федерацияда аймық басқашыры да ескетчей и саблэндрші. Хазна думызнан депутата Надежда Максимова пукун поза арылыс пулбан, шиполысшы за Любов Аюшина, сонан хайзы ученыларға Олсанда Валентина Майнагашева арылыстық пешіктер шитерілер тапескірген. Валентина Евгеньевна прай шуртызын эстезе керене шарцылған. Ол түзімнік тоғызнан шитерге уға шақсы көздім пулшы. Обстан ингна сабылығы ученый, фольклорист, олығы опытты хиға. Анын тоқыстарына көп ученылы сұқтыншылар, көп тозылыншылар анын тоқыстарына. Біз өдек біз бұзыпстың стезгілер біз апаршатысы, Валентин Евгеньевнаның тоқыстарына сыбыры түстіншіпс. Ол көп біздің қақас фольклорны стезгін. Институт тілізіне ұлы қозым еткен ученылар санында Михаил Баргаяков, Дарья Патачакова, Пазада Пасхазы. Оларының керен науқының амғы тоғыншылары түзімнік ұзарат паршалар. Бік сақыстарын, алайба алық сақыстарын, терең сақыстарын алып, анаңдарын тоқыстарын ұзор етшіпіз. Абыде алзы бірай біздің грамматика басы барған алып, бірай сарынан істезілген, но амда тоқысамда еледі. 1974 жылды істезік институтынды экономика пөлі азылған, анан пастағы ұстық жызы болған Виктор Бобровник. 1982 жылда аспирантура сонал, бұл институт сары тоғынырық келген. Меге дек ұлық бұл сеттерген бұл институт нұғадың ары. Мен бұл институттың зғары кандидатский диссертацияны арышылерге жүрген и төртше жыл тоғынғым. Эстезик институты шетон пісшылына адып, сойын Алтайдағы базы хости шерлердегі шонар культуры затып, алтынжы наука шелін іртірген. Анда арылызырға үдік Франциядан, Хыдытан, Мол Чирина ұлығы ученылар келгенар. Япониядағы профессор Йосиуки Мураками 10 жыл мұның алнынды хакаси заршол асып алған. Монако княжествадағы Пурунға антропология музейінің ұстық жызы Жиро Магай хакниялинан хажынан палғылыс тұтша. Мұның ар аны өспеске бүгінші.